Second session ni chengnani sai swkang chini tinini program o chini phaikha phaikha chini joto okra chakra rok, chini party ni president, vice president, GS, AGS, joto leaders rok, chwng tabuk chini party ni bana no tisawi, chini bana no tisamani yagulo chini yang sohid je thwi thangjaknai rokno khum rok bogwi tini no o second day ni second session program no chwng chengnani bagwi thanai. Aboni bagwi ang o jorao puila chini o bana tisanani sai swkang chini command rwnani bagwi ang chongnai chini phan. Phan! Parade! Bisram! Parade! Phan! Tabuk chini sir bana tisanai. Chini GS sir kisa sal. Parade! Bisram! IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! Tipraland long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! Tipraland long live! Long live, long live! Second session ni chengnani sai swkang chini tinini program o chini phaikha phaikha chini joto okra chakra rok, chini party ni president, vice president, GS, AGS, joto leaders rok, chwng tabuk chini party ni bana no tisawi, chini bana no tisamani yagulo chini yang sohid je thwi thangjaknai rokno khum rok bogwi tini no o second day ni second session program no chwng chengnani bagwi thanai. Aboni bagwi ang o jorao puila chini o bana tisanani sai swkang chini command rwnani bagwi ang chongnai chini phan. Thwi thangjaknai rokno chini takhuk tei bukhuk rokno party bai khe thwi rwnai sakhe tei gorom gwnang. One, chwng boknai. Chini joto okra rok bokdi, vice president rok, advisor ni members rok. দ্বিতীয় অধিবেশন, অধিবেশনni puila no chwng tini je raida onusare o chini doliyo potaka chwng anustanik bhabe tabukno tisalaikha. Loge loge chini thanai 12 bosorni songrami chobani je lamao je bororok jatini bagwi, hani bagwi songramo thwi langkha, jan rilangkha, tei osongkho bhabe dukho kosto mankha. Borokni pholano muitu khaiwi chwng tini borokno teisa khulumung yapharo. Tini bohu kaham kaham netritto ei 12 bosorni songramni bisingo borok jibon khalikha. Andolonni tabuk lai nirjaton, police ni ba military ni khai borok jibon rilangkha. Borokno chwng tini teisa belai kheno chwng muitu khaio. Borokni rua, borokni ashirbad chini sago sobsomoi no tongnai, agoni dino tongnai, bongno tini muitu khaino, tini MCC ni দ্বিতীয় অধিবেশন ni puila o chwng bongni jekhano tongthung, borok chiro santi khe tongthung, abono chwng tini Kaitor Isor thani o chwng naio, rogwi naio, chwng bongno naharwino chini agami chini songram, chini podokhep, yapri semung chwng bagwi thanai, abono tini uansukmung naharmung. Hambai.